Halo teman-teman, selamat datang di channel Jiji Kreatif. Hari ini kita berada di pinggiran hutan ya teman. Konon ceritanya di sini banyak mainan teman. Tapi sebelum melihat video ini, jangan lupa di subscribe dulu ya teman. Selamat menikmati. Teman, lihat itu. Sepertinya ada mainan teman. Mainan apa ya? Oh, mobilan teman, mobil truk. Tapi bawahnya pakai apa ya? Wih, ada plastik ini teman. Lumayan lah, bisa untuk membawa mobilan ini teman. Ayo teman, kita bongkar rumput-rumput ini. Mudah-mudahan ketemu. Benar teman, itu ada warna oranye apa ya? Oh, mobil tangki teman. Warna hijau, mobilnya warna oranye. Kita bungkus aja dulu ya teman. Wow, ada lagi nih teman warna kuning. Apa ya? Wih, mobil backloader nih teman. Wih, mantap. Kita bungkus aja lagi teman. Wow, ada lagi nih teman. Mobil apa ya? Sepertinya alat berat juga nih teman. Kita bungkus juga lagi. Mobilannya di dalam rumput ini semua teman. Susah nyarinya. Wow, ada teman. Mobil molen ini teman. Wih, mantap. Kita bungkus aja lagi. Sepertinya ada lagi tuh teman, warna merah. Apa ya? Wow, mobil doser ini teman. Wis, kita bungkus lagi. Wow, ada lagi nih teman. Mobil apa ya? Warna hijau ini. Mobil alat berat juga ini teman. Bungkus. Ayo teman, kita obrak-abrik aja rumput ini supaya dapat banyak. Mobilannya berondok di dalam semua nih teman. Wow, ada lagi teman, warna kuning. Mobil apa ya? Sepertinya mobil taksi nih teman. Mantap. Wow, ada lagi nih teman. Mobil alat berat juga nih teman, ekskavator. Kita bungkus. Itu lagi teman ada. Wow, mobil truk teman. Mantap, kita bungkus. Sepertinya sudah habis teman. Yuk kita lihat dulu teman, apa aja yang kita dapat. Wow, banyak ya teman. Tapi teman, sebelum kita hitung, jangan lupa subscribe dulu ya teman. Ini yang pertama, mobil tangki teman. Ini yang kedua, doser teman. Ini yang ketiga, truk teman, bisa dijungkit-jungkit. Ini yang keempat, truk jungkit juga teman. Ini yang kelima, mobil taksi teman. Yang keenam, backloader teman.
Yang ketujuh mobil molen teman, bisa diputar-putar. Yang delapan mobil alat berat juga nih teman, tapi mobil apa ya? Yang kesembilan backhoe loader teman. Yang 10 mobil tangga nih teman.